أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элчанна а, Делан гергарчу нахана а, Делера салам маршалла хуьлда бусулба нахана. Оцу дуьнен чохь лаьтташ долуш долчу питанашах доккха питана ду ваххабиюний болх. Оьрсийн маттахь ваххабисташ олу царех, Ӏараб маттахь аль-ваххабия олу царех. Тахана ваххабистийн болх кхайкхош болчу нахана шайх ваххабисташ хӀунда олу техьа? Шайша цӀенний суннат дӀакхайкхош бу бохуша, иштта къамелаш до цара. Ваххабисташ аьлла, цара шайна-шайна цӀе а тиллина, уьш дуьххьара юкъабевллачу дуьйна схьа цареха ваххабиюний тоба аьлла, Ӏелам наха иштта ала а олуш хьадеана ду иза. Иза вай тиллина цӀе а яц, иза оцу Ӏабдул-ВаххӀаб кӀант, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, дӀаволавеллачу дуьйна схьа, зуламаца а, питанаца а дӀавола а велла, шен дена а дуьхьал а ваьлла, шен вешина а дуьхьал а ваьлла, дӀа меттиг а йоцуша исторически жайнашкахь вахьа а диллина лаьтташ ю церан истори. Шен ваша вен а тӀехь стаг а вахийтина. Оцу тайпана оцу Маккахь-Мадинатехь, оцу Аравийский полуостров тӀехьа цо кегийна долуш долу зуламий, цо дина долуш долу питанний, бусулба нахана дуьхьал халифат, цу хенахь хилла йолуш йолу Османский империя халифатана дуьхьал тӀом беш, бусулбанийн цӀий а Ӏенош, Маккахь-Мадинатехь болуш болу нах бойуш, пайхамар цӀийнан нах бойуш, Ӏелам нах бойуш, зударий, бераш дойуш, оцу тайпана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь болуш болчу нахана, хӀорш мушрикунаш бу, хӀорш кафирш бу, хӀорш хьарам, бидӀат лелош болу нах бу бохуша, и къамелаш а деш, цхьа а суьрка эхь а ца хеташа, и зуламе тоба хьала а гӀаьттина, цара дина зулам ду, оцу дуьнен чохь тахана дӀа а далаза лаьтташ хьадогӀуш церан зулам ду. Церан зулам мичара хьадаьлла техьа аьлча, церан зулам хьадаьлла хьуна Англи пачхьалкхе царна берта а бахана, цу заман чохь дуьйна схьа, бусулба динехь йолуш йолу, дуьнен чохь лаьттина йолуш йолу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, шайн цӀераш хийцаялар бен кхидӀа, 20-й веке чу кхаччалца хьабаьхкина хилла болчу, тӀаккха бусулбанийн пачхьалкхе йохош эггара хьалха бевлла лелаш уьш бу. Цу хенахь, тӀаккха 200 шо герга хьалха оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бохуш волчо ара а ваьлла, и зулам а дина, и питана а дина, цунна ун дӀа ца долуш, цунна цамгар дӀа ца йолуша, цул тӀаьхьа хӀинца оха заман тӀе кхаччалца и цамгар лаьтташ ю. ТӀаккха Ибн Таймия вуьйца, Ибн Таймия хьокъехьа масала, вай бохуш дерг хӀун ду? Тахана Чумаков Хьамзат цӀе яккха ца яккха, уьш есумнаш ю уьш цхьа а тайпана, я ийманах, я Делах кхерарах, я эхь хетарах, Ӏилманах цхьана тайпана хӀара ду-кх аьлла, цхьа тодина хабар дийцар доцург нах Ӏехабеш. КхидӀа цхьа а тайпана иштта цхьа йоцумнаш ю уьш. Делахь, уьш мел йоцумнаш ялахь, цаьрга, цара нах тилбо, цхьа а шеко яц, цара нах тила а бина, тилош лаьтта, шайша бакъонна тӀехь бу а бохуш. Делахь цара нах тилбарах хия, цаьрга маса, цунга, цаьрга и санна болчаьрга наха ладогӀарах вай цец ца довла. Я дуьне доладелчу дуьйна схьа хьадеана хӀума ду иза, зулам, питана лелош болчу наха иштта говза хабар дуьйцуш, нах тӀаьхьа а хӀиттабеш, со бакъонна тӀехь ву хьуна бохуш. Со цец хӀунда ца волу хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан дийналлин чохь волчу заман чохь а дӀа а кхалхале, Мусайлимат бохуша цхьа Делан мостагӀа ваьлла, ша пайхамар ву бохуш. Иза ша пайхамар ву бохуш, цо хабар дуьйцуш, цунна тӀехь эзарнашкахь нах хӀиттина. Абу-Бакар, Дела реза хила, цо цунна царна тӀом беш, ткъа цара вен а вийна, эзарнашкахь нах тӀаьхьа а хӀиттина, зулам дина цо. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чохь волчу хенахь араваьлча, цо и хабар дийцича, цунна тӀаьхьа нах тӀаьхьа а хӀиттина. Цул тӀаьхьа Абу-Бакарара, тӀаккха Ӏумар-гӀара, Ӏусман-гӀара, Ӏела-гӀара, Дела реза хила царна массарна а, и меттара асхьабаш меттахь болчу хенахь дуьйна схьа, тӀаккха кхин бакъонна тӀе ца боьрзуш, цаьрца тӀемаш бина, уьш эша а бина. Вай хӀун боху аьлча, цаьрга нах ладогӀарх, царна нах тӀаьхьахӀоттарх, зуламе, питане болуш болчу нахана нах тӀаьхьахӀиттарх вай цец ца довла, хӀунда аьлча вочу хӀуманний, тӀаккха хьоний юкъахь шайтӀа ца лаьтта. ШайтӀано вуха ца ветта цунах. Дикачу хӀуманний, хьоний юкъахь шайтӀа лаьтта. Хьо дикачу хӀуманна тӀе ца гӀортуьйтуш. Вай деш долуш долу къамел, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делах дуй биъна ма боху аса, политикан дуьхьа деш ма дац, хӀинццалц дина ма дац, ер элпаш дезаш, вай дӀа а дуьйладелла, 90-й годашкахь и Делан мостагӀий гучубевлчу дуьйна схьа дина долу къамел ду, тӀера даьлла дац, тӀекхетта дацахь. Делан дуьхьа деш ду, бусалба нахана пайда хилийтан дуьхьа, бусалба нах ларбалийтан дуьхьа. Политикан дуьхьа деш дац, ахчан дуьхьа деш дац, даржан дуьхьа деш дац, томан дуьхьа деш дац, кхоьруш деш дац, Делан дуьхьа деш ду. Цундела, тӀаккха Делан дуьхьа ца деш, кхечу хӀуманна дуьхьа хабар дуьйцуш волуш волу стаг, и стаг а вац. Ткъа Ибн Таймия вуьйцу, Ибн Таймия шен къамелехь цул везах волуш волу къонах вина ма вац боху Чумаковс. Цул везах волу къонах вина ма вац. ТӀаккха амана Ӏилмия ларъе езаш верг а со хета охунна. ХӀара вац амана Ӏилмия ларъе езаш верг. Ӏилмангахь болуш болу тешам боху маьӀна ду цунна. Ша деш долчу къамелехь суна лууш дерг ер ду хьуна аьлла, ала дезаш верг ер ву. Кхо хьан дийцарехь, кхидӀа верг ву-кх ша верг, кхо шен луъург дийца дезаш ду, кхо мел бийцина болу гӀурт кхечара дӀанисбан безаш бу. Кхо буьйцуш болу гӀурт дӀанисбар кхечарна тӀаьхьа а долуш, кхо бат вовшахъеттар бен, кхунна тӀаьхьа кхин хӀума а доцуш, иштта ду хьал. Ибн Таймияна тӀаьхьа нагахь санна вай бакълуьйш далахь. Ибн Таймияна тӀаьхьа, БутӀис тӀаьхьа, цу хьокъехь дина долуш долу къамел, цунна хьокъехь кхо тоба ю. Цхьа тоба шу санна и воцург вуьйцуш болу нах бу, ваххабиш буй, уьш санна и воцург вуьйцуш нах бу, барамал ваза а вина, тӀаккха хӀара ву и, кхин ву и, хӀара ву и бохуш вуьйцуш нах бу. Цхьаберш цунна такфир деш иза керстаналлин чу вожош берш бу. Вай воцург вуьйцучарех дац, цунна керстаналла тӀедехкачарех дац. Бакъду цхьа хӀума. Цо бакъдерг аьллачу меттехь, хӀара нийса аьлла цо олуш, масала, мел дӀакхачар Ибн Таймия санна чӀогӀа далилаш далийний те аьлла, цхьаммо аьлла, оцу тайпана мел кхайкхийча, мел дӀакхачар далилаш, оццул чӀогӀа далийна Ибн Таймияс. Цо бакъдерг аьллачу меттехь, хӀара бакъдерг ду цунна а олуш, хӀунда аьлча цунна бакъдерг хилар боху ду, шариӀатехь долчунна цунна и догӀуш далахь, и бакъдерг ду иза. Цо нийса дерг ца аьллачу меттехь, яра нийса дац цунна а олуш, яра бидӀатах цунна ду цунна а олуш, вай хьадаьхкина хьадогӀуш ду. Вай аьлла а аьлла, баха а боху, тахана бусулба динехь эггара доккха бидӀатах бидӀат ду, Дела цхьаъ вар декъар, кхаа декъе ду алар. И ша декъар бохуш дерг дац иза-м, галдаьлларг. Нийса ца декъар ду и галдаьлларг. ХӀунда аьлча Дела цхьаъ вар кхаа декъе ду аьлла, масала, ахь аьлча, и нагахь санна ахь декъна долуш долу дакъанаш Къуръанций, суннатций догӀуш далахь и дакъанаш. Накъли далилаций, Ӏакъли далилаца догӀуш далахь ма, тӀаккха ма Ӏилмангахь мила хӀума яра кхаа декъе ду, яра шина декъе ду бохуша, нах кхетайта дийца а дуьйцуша, хьадогӀуш ду иза. Амма хӀара кхаа декъехь ду бохуш долу къамел я накъли далил доцуш, я Ӏакъли далил доцуш. Оцу шина далилах цхьа а далил доцуш долуш долу къамел доьхна къамел ду. Иза доьхна къамел ду бохуш со ма вац. Яра дуьне доладелчу дуьйна схьа хьабаьхкина болуш болу баккхий Ӏелимнеха, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера ваьхьа мел бохуш болчу оцу баккхийчу Ӏелимнеха къамеле хьо хьаьжчахьана хьуна хууш ду иза. Шайша шайн къамелехь даьлла ду аш, шу осал хила йолуш йолу шу ваххабистийн тоба, шу оьзда йоцуш йолу ваххабистийн тоба. Шайн къамелехь аш даьлла доккху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца динарг ша дерг бидӀат ду, бидӀат ду, бидӀат ду, бидӀат ду бохуш, дӀакхайкхош леш лаьтташ бу шу. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца динарг кхайкхош Ӏаш бу шу шайша. Нагахь санна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, я Къуръан чохь дац хьуна, я пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан къамелехь дац хьуна, я салафашан къамелехь дац хьуна, амана Ӏилмия бохуш долу къамел дан хьуна эхь ца хета, хӀай эхь доцу. Оьрсийн маттахь бесстыжий стаг, хьуна эхь ца хета амана Ӏилмия дийца, ТӀахьави вуьйцу ахь, ТӀахьави жайнахь ду хьуна боху ахьа, тӀаккха цо декъна аьлла, тавхьид кхаа декъе. Лаху маӀна рубубия ва ла марбуба. Лаху маӀна ал-халикъия ва ла махлукъа бохуш долуш долу къамел ду ахь дуьйцург ТӀахьавичо аьлларг. Цунна рубубия бохуш долу сифат ду хьуна боху маьӀна ду цунна, къисм ду ца аьлла, жузу ду ца аьлла цунна, дакъа ду ца аьлла цо. Сифат ду аьлла. ТӀаккха цунна шархь дина хилла волуш волу Ибн Абил Ӏизз бохуш волу, хьанафи а волуш волу, мушаббих, оцу Ибн Таймияна тӀаьхьаваьзна хилла волчо, цо шен шархьехь, тӀаккха цо такъсим дарх, хӀара Ибн Таймияна тӀаьхьавогӀучарех хилла ву, 700 схьа хӀун яхнарчу годехь. Хьалха хилла волуш волу, салафашех хилла волуш волу ТӀахьавичо, цо такъсим ца дийцина, цо сифаташ дийцина. Амана Ӏилмия бохуш долу къамел вай дийцахь. Иза шайха ваххабисташ хӀун олу техьа олий хабар дуьйцу-кх аш? Шайх ваххабисташ олу, хӀунда шайтӀанаш олу, шух ваххабисташа оцу некъа тӀехь хьабаьхкина болуш болчу нахеха ваххабисташ аьлларша тхо дац, 200 шо хьалха дуьйна схьа, шу юкъе девлча дуьйна схьа, шух аьлларш Ӏелам нах бу цхьаъ, шу шайнаш, шу шай имамаш бу шайх ваххабисташ баьхнарш. ТӀаккха шу шайша дӀакхайкхинарш. Хьалаайинарг йолуш йолу учени мила ю? Ибн Таймия учени ю. ТӀаккха Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб юкъе воккхучу хенахьа, Ӏелам нахана юкъера хьакъаьстина волуш, шен ойланца хьакъаьстина волуш волу стаг мила ву хьаьжна, Ибн Таймия ма вохкавелла стаг ца хилла, иза галваьлла стаг хилла шен ойлан тӀехь. Цхьаболчу Ӏелам наха Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис тӀехьа ша валле цо тоба дина аьлла, делахь цунна жайнаш ца дина тоба. ТӀаккха цунна учени юй, цо ца дина тоба. ТӀаккха цунах хӀун лаьтта тӀаккха? Цунна учени хьаъ эцна, боьхачу керист мунафикъ, бусулба дин дохо гӀерташ болуш болу, боьхачу тобанца берт вахана гӀерташ волу Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, цунна учени, цунна къамелли, цунна динни, тӀаккха, цунна Ӏакъидатти, цунна дерриге а, цо хьабеана болуш болу некъ бу-кх аша хьабахьаш берг. Бац ала йиш яц шу. Ал-Хадияту Сунния ва Тухфатул Ваххабияту Надждия боху жайна ду. Шайша ваххабисташ, шайн жайнан цӀий туьллуш, хӀинцачул 95 шо хьалха, яра жайна динарг Сулайман ибн Сахьман ву, Наджди а волуш. Яра тӀубиӀат би амри джалалати султан Абдул-Азиз ал Сауд. Аьлла, цунна амрунца, цунна амрунца дина ду боху яра. ТӀаккха, Тасхьихь хатӀа тарихи хьавлал ваххабия боху жайна ду хьуна, 18 шо хьалха печатать дина ду яра. Асару даъватил ваххабия фил ислам боху жайна ду хьуна, 83 шо хьалха печатать дина ду хьуна яра. ХӀара ваххабия, ваххабия, ваххабия бохуш 95 шо хьалха а, 83 шо хьалха а, тӀаккха хӀинца гена доцчу хьалха а, Ал-Хьаракатул Ваххабия, Ал-Фаслул Хьасим байнал ваххабия ва мухалифихим бохуша, я дерриг а жайнеша, ваххабисташ шайша ара а дохуша, хӀинцачул 100 шо герга хьалха дуьйна схьа, ваххаби ду шайша бохуш, дӀа а кхайкхош лаьтташ жайнаш ду ерш. ТӀаккха хӀара ваххабиюнаш бу бохуш долу хӀокху жайнийн смысл хьаьжча, аша дуьйцург а, кхара дуьйцург а цхьаъ ду. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу тӀаккха? Имам Савис аьлла долуш долу, «Ва юкъалу лахумул ваххабия» бохуш йолу, хьаюьйцуш йолуш йолу тоба, Хьижази махкахь араяьлла тоба ю иза, тахана вайна гуш ма-хиллара, ваххабиюнаш олуш тоба ю иза, шайтӀа шайна тӀехь тоьлла тоба ю иза, тӀаккха, ала сомелиг сомалил хуучун хайла, иннахум, и нах хилар хьизбу шайтӀан, шайтӀан эскар бохуш йолу, хьаюьйцуш йолуш йолу тоба, аш шайн цӀе йоккхуш йолуш йолу тоба, яра цхьа тоба хуьлу тӀаккха, шух шайтӀанаш аьлларш Ӏелам нах бу. Ӏелам нах бу, Делан гергара нах бу, шайх, шайн догӀмех ваххабиюнаш аьлла шу ду. Ваххабиюнаш аьлла шу ду. Шайн истори аш цхьа жимма хьакегайчарна хуур ду шуна. Тахана буйна патар а доьллина, буйна патар а доьллина, минбар тӀе хьала а ваьлла, ша цхьаъ юьйцу моьттуш дӀа а хӀоьттина, хьайн буйна кехат делла волуш волчуьнга хаьттина мукъане даларахь, хьо тӀаьхьа дерг, аса дӀадийца мегар долуш дуй аьлла. Иза хаьттина даларахь, я хьо хьаьжна валарахь, хьайн дӀадийцале хьалха. Хьуна хьайна-м хӀума хаа ца хаара, хьуна хьайна хьадуьйцуш болу, хьайна лере хьадуьйцуш болуш болу нах барий, а цаьрга хаьттина даларахь, Нагахь санна яра къамел, айхьа деш долу къамел, мел бух болуш ду хьайна хиънехь ма ца дан а тарлура ахь и къамел. Ахь вуьйцуш волуш волу Хьафизул Миззи вевзий хьуна, Ибн Таймин ученикаш багар бо ахь. ЧӀогӀа куралла еш, сонта къамел до ахь, хьалаваьлла. ТӀаккха цхьа а тайпана бух боцуш, дӀахӀотто тӀам боцуш долу къамел до ахь деш дерг. Хьафизул Миззи вевзий хьуна бохуш, иштта вовзам хьуна эти-вети ца вевзара. Шуна цхьа бежа Ӏуьйдар, суна вевзара, со ву чӀогӀа бохуш, иштта цхьа клоун санна дӀа а хӀоьттина, хабар юьйцу ахь. Ахь деш долу къамел мел бух болуш ду ас дӀадуьйцу хьуна. Ахь вуьйцуш волу Хьафизул Миззи вевза дарах. Хьафизул Миззи муха ца вевза? Нагахь санна хьо хьаьжна хилахь, хьуна а вевзар вара. Иза Ашрафи бохуш йолу, тӀаккха оцу дуьнен чохь массарна а евзаш йолу, сийлахь хила йолуш йолу хьуьжаран коьртехь хилла волу стаг ву иза. Иза шен дегӀан тӀехь тешалла яздинарг ву иза, ша ашӀари ву хьуна аьлла. ЗахӀабичо шен хьокъехь дешнаш яздинарг ву иза, салафашийн цӀена хилла болуш болу некъ сацийнарг ву иза аьлла. И ву и Миззи. Хьафизул Миззи вевзий хьуна ахь бохуш верг. Ибн Таймия ученикаш бу бохуш ахь хабар дуьйцуш, и ду амана Ӏилмия ца лардар. Ибн Таймия ученикаш хилла бахарх тоьуш дац, Ибн Таймия ученийн тӀехь баьзна уьш я ца баьзна уьш, уьш хаа деза. И ала деза ахь, и билгалдаккха деза ахь. Ибн Касир тафсир хьаэца, Ибн Касир жайнеш хьаэца, цхьана жайнахь карор дац хьуна Ибн Таймия учени цо дӀакхайкхош. Цхьана жайнахь карор дац хьуна. Имам ЗахӀаби вевзий шуна бохуш хабар дуьйцу ахь, имам ЗахӀаби воккха муаррих ву, ву дерах воккха историк волуш, воккха муаррих волуш стаг ву имам ЗахӀаби. Имам ЗахӀаби, цо оцу Ибн Таймия хьокъехь дина долуш долу къамел хӀунда ца дуьйцу ахь тӀаккха? Шу ямарт хӀуманаш ма ю шу, шу ямартло йолуш хӀуманаш ю шу, шу цхьа а Делах кхераш хӀуманаш, эхь хеташ дац шуна, шуна эхь ца хетале дуьйцу аш хӀара хӀуманаш. Имам ЗахӀабичо шен жайнахь боху, Сияру Аълами Нубала чохь Ибн Таймия хьокъехь боху цо: «مع أني مخالف له», ша воллушехь, цунна дуьхьал, оцу Ибн Таймияна дуьхьал, «في مسائل أصلية وفرعية», асли а, фаръи а масаилашкахь, дерриг масаилашкахь ша царна дуьхьал воллушехь, «قد أبديت آنفا», ша хӀинца гуш доккху-кх, «أن خطأه فيها مغفور». Иза цигахь цунна гӀалат валарна Дала гечдина аьлла хета шена боху цо. Цунна Дала гечдина аьлла хета шена. Ша цунна дуьхьал хилар гучу а доккху цо. Делахь цунна Дала иштта цо къахьегна дера, цунна гечдина аьлла хета шена, ЗахӀаби къамел ду яра. Делахь оцу къамелехь къегана хьан боху цо ша цунна некъ тӀехь ца хилар. И ду амана Ӏилмия ларъе еш йолу меттигаш, уьш ма ю. ТӀаккха ТӀахьавичун къамел Ӏеха гара доккхучу хенахь, Ӏеха гома доккхучу хенахь хаа деза хьуна, амана Ӏилмия ларъе езий. ТӀаккха Ӏеха Ибн Таймиял везо волуш волу кӀант нанас вина ма вац олучу хенахь, кхин хӀума Ӏеха къага а ца деш, и къамел кхин нис а ца деш, дӀа а ца олуш, хьа а ца олуш, Ӏе дитучу хенахь хаа деза хьуна, амана Ӏилмия лардан дезий. Ӏеха Ибн Касир, Миззи, ЗахӀаби, Ибн Муфлихь, Хьанбали вуьйцучу хенахь хаа деза хьуна, амана Ӏилмия ларъе дезий. ТӀаккха ахь вуьйцуш волуш волу Ибн Муфлихь Хьанбали ву хьуна, тӀаккха Ал-Адабу ШарӀия бохуш долу шен жайнахь къамел хьадалош верг Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хила цунна, цо тавассул дина, цо тавассул дина хьадис, тӀаккха оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу эрна арахь биссахь, шу тила а тилахь, эрна арахьа Делан лайш бу шуна, цара кхайкхалаш, хӀай Делан лай, шу орцах довла, аша суна гӀо де ала бохуш долу оцу хьадисаца Ӏамал ма йира, Ахьмад бин Хьанбалс бохуш долу и къамел хьадалош верг, шен цӀена хила болуш болу къонахий зӀенаца и къамел хьадалош верг Ибн Муфлихь Хьанбали ву хьуна. Ахь Ибн Таймия ученик хӀара хилла хьуна, хӀара воккха имам ву, хилла дерах воккха имам, дера ца хилла Ибн Таймия ученик тӀехь. Дера ца хилла. Цунна ученик тӀехь дӀаваханарг Ибн Къаййим Жавзи ву хьуна. Ибн Къаййим Жавзи ву хьуна. ТӀаккха цу меттехь хаа деза ша хӀун дуьйцу. Ибн Таймия ахь вийцахь, тахана Ибн Таймия ши бӀаьрг хьабина Ибн Таймия вуьйцуш веха хьо, шен фатавашкахь цо олу хьуна. Цо олу хьуна, имам Ахьмад бин Хьанбал тавассул магадинчарех ву олий. Тавассул, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца тавассул дар, иза магадинчарех ву Ахьмад бин Хьанбал олу хьуна цо шен МаджмуӀул Фатава чохь. ТӀаккха Ахьмад бин Хьанбал вийци аьш цкъа? Ахьмад бин Хьанбал вийцина бевлчи, цунна тӀехь шайн харцо кхоллар шайн чекх ца даьлча, хӀинца Ибн Таймия вийца хӀоьттина шу. Ибн Таймия нагахь санна ученик ахь хьалоцахь, Ахьмад бин Хьанбал мушрик лара веза хьан. Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь хилла болуш болу, цӀена хилла болу имамаш мушрикунаш лара беза хьан? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь болуш болу оккхул баккхий Ӏелим нах, Къуръан, суннат вайн хьакхачийна болуш болу нах, берриш мушрикунаш лара беза хьан? Оцу Ибн Таймияс дийца мукъане хӀун дийцина хьовсийша, шу жехӀил нах. Шуьгахь йолуш йолу жахӀал мураккаб йолуш йолу жахӀал ю, шайн жехӀил дуйла а ца хууш долу жехӀил нах ду шу. Ас ца боху, ас шуна хьалха ца боху иза, кхечу нахана хьалха боху ас, сайх цхьаъ хеташ ца боху. Сайх цхьаъ хеташ ца боху, со воккха Ӏелам стаг волуш ца боху, сайна цхьа хӀума хаьа аьлла а ца боху, бакъду, вайна хьахьехнарш хууш бара, тахана вайна хьахьоьхуш берш баккхий Ӏелам нах хууш бу, тӀаккха вай пайда хьаэцнарш хууш бу, тахана оха дуьнен чохь болуш болчу оцу баккхийчу Ӏелам нехан Ӏакъидат, церан некъ, хӀокху мазхӀабехь болуш болу некъ, диъ мазхӀаб чохь болуш болу некъ, некъ хӀун некъ бу? Цхьа Къуръанца, суннатца а долуш долу церан далилашка хьаьвсина а боцуш, теллина а боцуша, озар дустар дина а боцуша, и доьгӀна хабар дуьйцу аш. ТӀаккха Ибн Таймия мужахӀид хилла хьуна татарашкахь, шуна цхьа а хӀума я, тӀаккха нах я яцара, нах, и хабар дуьйцуш йолуш йолу шу нах ма яц шу, адамаш ма дац шу. ТӀаккха шу саг хетачунах саг ца хеташ Ӏаш ма ву со. Шух нах хетачарах нах ца хеташ Ӏаш. ТӀаккха шу ваххабистех нах хеташ берш бара, царах нах ца хеташ Ӏаш ма ву со. Ахьа шу боху, шу цхьана стол тӀе вахара, шу нах хеташ ваха гӀерташ ма вац. Бакъой харцой къасто. Шу нагахь санна нах хиллехь, шу бакъой харцой къастор дара. Шайша ма боху, шу бакъ нах хиллехь, хӀара бусалба динехь долуш долу къастор дара аша. Личность задевать еш, на личности хӀума перенести дина, тӀаккха юкъаметтига вовшийн ваха ца хууш барамам тӀе а яьккхина, яра жӀаьлин мотт, шу хӀара жӀаьлин мотт хьалебина шу бу эггара хьалха. Ваххабистийн болх дӀакхайкхина шу бу, нах тилойна шу бу, минбарш тӀе хьала а бевлла, хӀара болх беш болу нах мушрикунаш бу, кафирш бу, бидӀат охӀлу бу бохуш кхайкхина шу бу. Тхоьца прямой эфире ваха ховш, прямой йоцу эфире ваха ховш, дискусси ваха, цхьа ваха ма ца ховш бохуш, хабар дийцинарг хьо ву. Эхь ца хеташ йолуш йолу хьо хӀума хьо ву. ТӀаккха дика ду делахь, цхьаьний ваха ховшур ду-кх вай, аьлла, цхьа а тайпана аьлла, вон дош аьлла а бохуш, ваха ховшайта, ваха ховшайта, ваха ховшайта бохуша, дехар даш, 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 дехарш тӀедаьхчи, гӀуллакх цхьа а тайпана гӀуллакх ца хилийтинарш шу ду. Цул тӀаьхьа бен вай, масала, яра къамелаша, яра чӀогӀа къамелаша, цул тӀаьхьа бен вай дан буьйлабелла а бац. Бакъду цхьа хӀума, тахана а боху вай, тахана боху вай. Шайша нагахь санна къонахий далахь, шайша я боьрша хилла, я стега хилла, цхьана кепара адамашна юкъе ваха йилла, шайн цхьа а тайпана цхьа меттиг йолуш шу далахь. Нах долуш нах шу далахь, къонахий долуш къонахий шу далахь, бакъонна тӀехь долу бакъонна тӀехь нах шу далахь. Ас дӀабоху шуьга. Яра динца долуш долу хаттар дийцийта ваха а хевшина. Вай къонахчалла я динца дерг къастадинчул тӀаьхьа шайша тилийна болуш болу нахана дӀахаийта шайша, шайша бакъ бу ма боху аша, шайша бакъонна тӀехь хилар, тхо харц ду боху аша, тхо харцонна тӀехь хилар доказать де царна шайша нах далахь. Ваха а хевшина, хӀара динца долуш долу къастийначул тӀаьхьа, къастийна девлла-кх вай, бакъверг харцверг вай къастийна девллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьуна хьашт мел ду, къонахчалла къовсур ю-кх вай тӀаккха. Шуна хьашт мел ду, къонахчалла къовсур ю вай, стагалла къовсур ю вай. Шуна я тайпа шуьца хабар дийцараха, хӀуъа дийцича шайна мегар ду шуна моьттахь, бакъ дац шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, зама мел гена дӀаяхарах. Мел гена зама дӀаяхараха, аша вовшах етташ йолуш йолу баттуй, цунах шуьга жоп доьхур ма ду шуна. Цхьа а шеко ма яц. Жоп дала дезар ма ду шуна. Бусулба динехь, вайнехан Ӏедалехь жоп дала дезар ду шу. ТӀаккха Ибн Таймия гӀазот дакъа лаьцна бохуш, цунах кураллеш дуьйцу аш. ГӀазот дакъа лаьцна берш аз багар бо хьуна. Мухьаммадун аль-Фатихь, Дела реза хуьлда цунна. Стамбул, хӀинца йолуш йолу Стамбул, Константинополь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Константинополь са йоккхуш юьсур ма яц, и йоккхур йолуш волу эла дика хили, цунна эскар дика хили аьлла хастийна. И дош шайца бакъ хиларна сатуьйсуш дӀаихна дукха асхьабаш цигахь дӀа а кхелхина уьш. Мухьаммадун аль-Фатихь, Матуриди Ӏакъидат чохь а волуш, АшӀари Матуриди Ӏакъидат ду тахана ахьлу сунна вал жамаӀа долуш долу Ӏакъидат. Матуриди Ӏакъидат тӀехь а волуш цхьаболчара АшӀари ву аьлла, Суфи а волуш стаг хилла хьуна. Салахьуддин Айюби, Салахьуддин Айюби тахана вийцарехь вуьйцуш воккха Ӏелам стаг хилла иза. Ва усули хилла иза. ТӀаккха ашӀари хилла иза, суфи хилла иза, Байтул-Мукъаддас хьаяьккхинарг иза ву хьуна. Оккхул даккхий крестоносцийн эскарш дохийнарг. Тахана дуьнен чохь Салахьуддин Айюби вийцуш, тӀаккха Сайид Ахьмад Бадави, гӀазотехь доккха дакъа лаьцна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнан стаг ву хьуна. Ӏумарул Мухтар, Ливехь доккхачу гӀазотехь хьалхаваьлла, масийтта шарахь гӀазоташ дина, ашӀари Ӏакъидатехь а волуш, сануси тӀарикъатехь а волуш ву хьуна. Имам Шазали, ашӀари Ӏакъидатехь а волуша, воккха Ӏелам стаг а волуш, воккха эвлаяъ а волуша, шен, тӀаккха къадари тӀарикъат чохь а волуш ву хьуна Шазали. ТӀаккха Къутуз бохуш хилла хьуна, монгол-татараш буьйцахь, и монгол-татараш Иракехь мел болуш болу Ӏелам нах а байина, ша берш ца байина цара, цигара Ӏелам нах бевдда Шема хьабаьхкина, Шемара Мисре хьабаьхкина. Мисре хьабаьхкинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуьйна схьа 1000 шо хьалха, цу хенахь дуьйна схьа образоваться дина цигахь Ӏилман центр, азар бохуш Ӏилман центр. ТӀаккха цигара дуьйна схьа хьабаьхкина болуш болу уьш. Монгол-татаршин Чингисханан кӀентан Хулаку вохийнарг Къутуз ву хьуна, ашӀари хилла хьуна, тӀаккха суфи а хилла хьуна, шайн мазхӀаб долуш, хӀинца вай лелош болчу окху балха чохь хилла хьуна. Шу ала хӀун ала гӀерта, окху дуьнен чохь эггара даккхий гӀазоташ даьхнарг, хӀара дин лардинарш, окху динаха, яра дин дӀа ца даккхийтинарш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат лардинарш, цуьнан умматехьа, тӀаккха пайда бинарш, окху дуьнен чохь дин дӀакхайкхинарш, дин доцучу метте дин дӀадаьхьнарш, дин тӀе, тӀама царна тӀебогӀуш болу керста нах бух биттинарш, ашӀари, матуриди Ӏакъидатехь болуш, диъ мазхӀаб чохь болуш, суфи а болуш болу, цӀена хила болуш болу бусулба нах бу хьуна, ахлу-сунна вал-жамаӀа болуш болу бусулба нах бу хьуна. Бакъду, шу санна йолуш йолу хӀара ваххабиюни, хӀара нажди йолуш йолу окху бӀегӀачу тобано динарг хӀун ду хаьий хьуна? Аш динарг Макка-Мадина дӀа а къевлина, 5000 саг вийна аш, Яманера хьаьжцӀа вогӀуш болу 2000 саг вийна аш, тӀаккха пайхамаран цӀийнан нах байна аш, эвлаяаш байна аш, Ӏелам нах байна аш, тахана бойуш лаьтта аш, шу зуламах, шу питанаха яра дуьне дӀадуьзна-кх. Хьан подписчикашна юкъахьа, шун, хьан поклонникашна юкъахьа буьйцуш болу эзарнашкахь болуш болу нахана юкъахь берш муьлш бу хаьий хьуна? ТӀаккха хьо милла метте дӀа чу вала хьо, хьуна хьан карор бу хьуна Ӏаьржа байракхаш дӀа а тоьхна. Ӏаьржа байракхаш дӀа а тоьхна, игиловский бӀоьха хӀуманаш, тӀаккха я дуьне хьийзош йолуш йолу шайтӀан, иблиси тоба, игиловский байракхаш дӀа чу а тоьхна, ИГИЛ дӀакхайкхош болу нах бу хьуна лайкаш тӀехьош берш, хьуна диканца комментариш еш берш, тӀаккха хьан поклонникаш уьш бу. Дера бу. Хьуьйла цхьаммо цхьа хабар йийцар доцург, кхидӀа мел лелаш йолуш йолу, царна симпатизировать деш йолу хӀума шаьш, хьуна симпатизировать деш шу уьш а. Бакъ дийцича, шу йийца а ца йийца а хӀуманаш яц, шу хеташ дуьйцуш дац вай. Делахь, шуьгара хьадолуш долуш долу зе доккха ду бусулба нахана. Шуьгара хьадолуш долу зе доккха ду. Цундела шу бӀоьхачу хӀуманна бӀоьха хӀума ю аьлла цӀе ца яьккхича ца йолу, харцачу хӀуманна харц хӀума ю аьлла цӀе ца яьккхича ца йолу. Хьоьга мел бакъо йийцало, хьо мел къонах ву, иза вайна хьан дайна ду. Хьо мел къонах ю, хьо цхьа а къонах яц, я цхьа а саг яц. Шайша, тахана дийцаш долуш долу хабараха, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа а шеко ма яц, Дала чӀир юьтур ма ю шуьгара. Оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала аша тилайна болуш болуш нехан, тӀаккха церан къа шайн вортан тӀехь а долуш, Дала чӀир юьтур шуьгара. Веза хилла волчу Дала, веза хилла волчу Дала аша йийцаш йолуш йолу харцонах Дала Ӏаба бойла шу, Ӏаба а бар бу шу Дала. Цхьа а шеко яц. Цундела вай тӀаьххьара вай къамел дӀадерзош олу вай. Тахана, масала, со кхузахь ву, со лата а кийча ву, со иштта ву, со вуьшта ву бохуш йолу, ахь юьйцуш йолуш йолу хабар, хьо муха цигахь ву, иза вайна хууш ду. Хьо Ӏуьрг боьдуш болу лаьхьа санна, дӀакъайла а эккхаш, Ӏуьргара арабовлу лаьхьа санна, хьан гуча а эккхаш, тӀаккха хьан цигахь хилар и ду. Бакъду цхьа хӀума. Ахь, хьо стаг валахь, хьо боьрша а валахь, хьо къонах а валахь, хьо бусулба а валахь, цхьа хан билгалъяккха, хӀокху дийнахь, окху сахьт чохь со кхузахь ву шуна, шайн долуш долу далил дахьаш хьан тӀе буьйла. Ас дӀабоху хьоьга. Вай къонахчалла цӀар динца долуш долу хӀума къастадайта, хьо мученик хила гӀерташ ву, хьо иштта И хабар йийцина, йийцина, цхьанхьа ван а ца хууш, скользить дина. Цхьа эхь ца хеташ долуш долу зуда санна, дехьа, сехьа скользить дина, тӀаккха иштта дӀа кӀелхьараяла гӀерташ ву. Бакъду цхьа хӀума. Иза а дите, яра далилаш ду, шайн далилаш дахьаш хьабуйла, окху хенан чохь, хӀокху дийнахь, окху сахьт чохь, со окху меттехь шуьга хьоьжуш ву шуна алий, меттиг билгалъе, сахьт билгалде, хьо стаг валахь. Бакъду, ладугӀуш болуш нахе ала лаьа суна, цхьадолуш долу сайн къамелехьа, иштта цхьа резкий къамел, вайга ладугӀуш болуш нахе бан ас. Резкий къамел, чӀогӀа къамел, яра къамел, яра къамел ца дича ца долуш долу къамел ду, хӀунда аьлча тахана, масала, ахь хаза аьлчи, ахь дехар дичи, ахь дехар дахьийтчи, ахь муьлхха а тайпана ахь дийцичи а, ахь яхье ваьккхичи, ахь эхье ваьккхичи, цхьа а агӀо мегаш йоцуша, цхьа а агӀо тарлуш йоцуша, тӀаккха лачкъа а лечкъина, шен хабар дӀадуьйцуш волуш волу стаг, цунна хӀун хаьа? Цунна хаьа хьоьга гондахь шен, ша гондахь хӀиттина долуш долу цхьа шакалаш ю шен, цунна гондахь ерш. Уьш нах ю аьлла, нах яц. Хьол кнопочный герой шу интернет чу ваха хевшина. Юьхь-дуьхьал нисвелчи, цхьаъ а хьуна юьхь-дуьхьал хьан бӀаьргӀа хьаьжна къамел дан къона а вац. Цхьаъ. Юьхь-дуьхьал хьаьжна, хьуна бӀаьргӀа хьаьжна, ас боху иза аьлла, хьоьга хабар хьадийца къона а вац. Цунах хьо гондахьа йоккха чалх такхайна, цунах хьо меллаша ван а вена, хьо хьакхаьчча, масала. Цунах латар, тохар, цӀий Ӏанар доцург хӀума хир доций хаа а хууш, эхь ца хеташ дуьйцуш ду и хабар. И хабар ду цунна дуьйцуш дерг. Вай ма шух озаделла Ӏаш дац, вай сенах, сенга ладоьгӀуш Ӏаш ду. ЦӀа хьо харц хӀума хилар нахана дӀа ца хаьа техь. Хьо юьхь-дуьхьал хьо ваха а хиъна, шу юьхь-дуьхьал ваха а хевшина, шу далилаш, аш хьадахкош долу далилаш цкъа юьхь-дуьхьал ваха хевшича нахана дӀахезар ма дара шу харцо. Оцунга сатийша Ӏаш ду вай, кхечу хӀуманна сатийша Ӏаш дац. Юха вай юкъахь болуш болу къастам муьлха бу, нохчий, гӀалгӀай бохуш долу къамел ахь дуьйцун дера ала лаьа суна. Шу эхь ца хета нах. Нохчий, гӀалгӀай аш дуьйцун дера. Цхьаъ ву со, цкъа мел дукха вай хабар дийцарах. Шу гӀалгӀай, тхо нохчий, тхо нохчий, шу гӀалгӀай, бохуша юкъ йолуш долу къамел вай дин дац. Вай дуьйцуш дерг дин ду, вай дуьйцуш дерг къаьмнаш дац. Вай масайттаза аьлла, нохчий, гӀалгӀай, вайнех къам цхьа къам ду. Вайн юкъахь болуш болу къастам боккха къастам бу, хӀунда боху аьлча, шу ду и юкъаметтигаш къестош дерш, къаьмнаш къестош дерг. Къаьмнаш къасторна хӀара тӀедаккха гӀерташ дерш шу ду. Питана шайх хьадолуш берш шу бу. Оцу ГӀалгӀай махкахь цхьа юрт ма яц. Со дӀа а вахана, тхо дӀа а даьхкина, масала, ШагӀидов Адам, хӀун яа дина, къам ца деза, хӀун яа дина бохуш хабар юьйцу ахь. ШагӀидов Адам, со, кхин окху махкахь болуш болу тхо дӀа а баьхкина, шу махкахь муьлхха а йолуш йолу юрт чохь ваха ховша а, чайнсак мала а, хьашалла дан а, тхуна хьашалла дан а, тхан хьашалла доцуш цхьа юрт ма яц. Бакъду, шуна дац муьлххачу меттехь кхуза хьа а даьхкина, ваха ховшаш йолуш. Боккха къастам бу вайна юкъахь тӀаккха. Цхьаъ, шолгӀа, тхоьца тхан телефонаш массарна а евзаш ю, тхоьца муьлхха а связи валлуш ву. Шуца хьо уллеца хуьйцу ца хууш йолу хӀуманаш а яьхна, оцу процедурашкахь ву я, хӀинца массаж еш ву я, хӀинца хӀун яа динарг деш ву я бохуша, и харц хабар дуьйцуш, шаьш къонахий балахь, аьшпаш буьттур бацара аш. Цхьа хӀума тоьаш ма ду, цхьана меттехь аьшпаш буьттуш волу стаг, массанхьа аьшпаш буьттуш ма ву иза. ХӀан, хӀинца ша дӀатойту телефон, хӀан, хӀинца массаж еш ву яра, хӀинца процедурашкахь ву яра, хӀинца хӀун яа дина садоӀуш ву яра бохуша, хӀинца дӀатойту бохуша, и харц хабар йийцина. Вай, кхин муха аьшпаш битта беза? Шу, шайн хьокъехь аьлла долуш долу хӀума нехан хьокъана тӀе ма титта. «إذا لم تستح من الله ومن الناس فاصنع ما شئت». Хьуна Делах, нахах эхь ца хетахь, хьайна ловг дан а лело йиш ю хьан. Шу эхь доцуш нах ду шу. Цундела вай къамел дӀадерзош вайна ала лаьа нахе, бусулба нахе, хӀай бусулба нах, и тоба ваххабиюнийн тоба ю. Оцу тобано кхайкхош болу некъ а ваххабиюнийн некъ бу. Оцу наха дӀакхайкхош долу Ӏакъидат ваххабиюнийн Ӏакъидат ду. Нагахь санна хӀан-хӀа дац бохуш волуш волу стаг, масала, дика ду делахь, цара хӀун дуьйцу техь, аш хӀун дуьйцу техь аьлла, цхьа жимма шеконца волуш волу стаг, ас дехар до шуьга. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас Делах дуй биъна ма боху. Шайн ма-товв саг хьан тӀе а веана, кхуза хьан тӀе а веана, делахь, гӀалгӀай махкара, нохчийн махкара бен дац вайна. ХӀара вопрошна вайн хӀун олу тӀаккха, цара и ма дуьйцу бохуш долу хаттарш тхоьга даш лаьтташ а ду, оха дуьйцуш лаьтташ а ду, тӀаккха дуккха меттигашкахьа нах кхета а кхеташ, дӀа а боьлхуша, пайданаш а болуш лаьтташ хьал ду. Хьан тӀе а волий хьан хатта? Оцу наха кхайкхош болу болх, тӀаккха эхь ца хеташ, ямартлонаш юьйцу цара. Имам ЗахӀаби вуьйцу, имам ЗахӀаби шен жайнашкахь МаӀруфул Кархи вуьйцу, Дела реза хила цунна, Жунайдул БагӀдади вуьйцу, тӀаккха Абул Ӏала СатӀиӀ бохуш, Ал-Хьамазани, кхин а баккхий эвлаяаш, Делан гергара нах шайн каш тӀехь къуббанаш йолуш, цигахь доӀа дора, цигахь Дала доӀина жоп лора, тӀаккха тавассул дуьйцу цо шен жайнашкахь ЗахӀабис. ТӀаккха окху ЗахӀаби Ибн Таймия ученик ву аьлчи, Ибн Таймияс тавассул, истигӀасат деш волу саг ширк деш ву аьлчи, тӀаккха ЗахӀабис и боху ма моьтту тӀаккха нах. И ду вай дуьйцуш дерг амана Ӏилмия, аьш хӀунда ца ларйо, кхара хӀунда ца ларйо иза? Ӏилманца болуш болу теша, и ма ду ямарт хилар. Окху и баккхийчу имамаша дина долуш долу къамелаша, хьол Ибн Таймияс дийшира цара, дешна дера Ибн Таймия вочунна царна дукха дешна цара. Цу заман чохь цара дӀа а хьа а доьшуш хилахь-м и боху, цу заман чохь шииташ сунниташца, сунниташ шииташца цхьадолу мотт Ӏамадар хийла иза, я грамматика хийла иза, цхьадолу жайнаш дӀа а хьа а оьцуш хилла уьш-м. Дера ца хилла, харц хилла долуш долу Ӏакъидатан тӀаьхьа бозуш. Цундела оцу наха беш болу кхайкхамаш харц кхайкхамаш бу, церан шайн къамелашна юкъахь анди танакъудат чу вовшийн дуьхьа-дуьхьал догӀуш къамелаш ду. ЦӀа дӀа ваханхой дӀакхайкхадо цара, хӀокху махкахь каждый второй век ширк деш ву. Цул тӀаьхьа ваханхой хӀума эхь ца хеташ олу: «Лакум динукум валия дин». Уьш Ӏад битовш, шун шайн дин ду, тхан тхан дин ду ала. ТӀаккха хӀума эхь ца хеташ олу иза ролик яра, хӀун яа дина, монтаж йина яра, хӀун яа дина яра. Цул тӀаьхьа эхь ца хеташ олу, оха цхьанна тӀе ширк ца диллина, мила ву ширк тӀе диллинарг? ХӀара гӀалгӀайн къам чӀогӀа дика къам ду яра олу. ГӀалгӀайн къомах каждый второй дерг ширк деш ву олу, цул тӀаьхьа гӀалгӀайн къам ма чӀогӀа ца деза шуна олу. Цхьа къамел иштта хуьлу, важа къамел иштта хуьлу. Вовшийн дуьхьа-дуьхьал детталуш къамелаш а долуша, эхь ца хеташ, бистийжа, юьхьчӀоьрза цӀелуш йоцуш, дегӀа тӀехь меттах йоцуш, цхьа нерва а йоцуша, цхьа а Делах кхерара хӀума а доцуш, эхь доцуш хӀуманаш ю-кх. Уьш-м хӀинца со цец ца волу царехь, хьалхе дуьйна схьа иштта эхь ца хеташ хьабаьхкина бу уьш. Уьш эхь ца хеташ хьабаьхкина нах бу. Цундела бусулба нахе вай кхайкхам бу, оцу нахе ла ма доха. Оцу нахе, оцу нах шу тилош ду шуна. Аша ла а доьгӀна, шу тилларх, масала, сан мохьах, сан вуха диках шу хьакхалуш дац шуна. Со дӀа аьллачарна ваьлла шуна. Бакъ ду шуна иза. ДӀакхайкхичарна со а ваьлла, иштта кхин болуш болу деш нах а бевлла, цундела вай дӀакхайкхадо. Бакъ ду, шу тилча, шу жоьжахатехула ду-кх. Шу тилча, шуна хала ду-кх. Шу тилча, тӀаккха дуьненан а, эхартан а дакъазло ю-кх шуна. Цундела тила ма тила, тила ма тила боху вай. Вай деш долу къамел, иза дӀахаийта боху вай, иза дӀахаийта. Вай деш долу къамел массо а хенахь цхьаъ хилла, тӀаккха Чумаков Хьамзат санна цкъа «Я Джаббар» аьлла чӀуг хьийзош, цкъа зикре хьевзаш, молла тешаш, цул тӀаьхьа зикре хьевзаш болу нах «Лакум динукум валия дин» ала цаьрга олуш, цул тӀаьхьа молла тешар хьокъехь тусовка еза олу цара шайна олуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, день рождения, тӀаккха, даздеш болу нах, цу бохург хӀун ду хаьий шуна, тусовка еза боху цара бохуша, и къамел деш, тӀаккха, цул тӀаьхьа, масала, иза хӀун яа дина ставить йина иза яра олуш, цул тӀаьхьа со Хьаьжин мурид вара олуш, цул тӀаьхьа со Хьаьжин мурид вац олуш, цул тӀаьхьа со массеран мурид ву олуш, тӀаккха цхьаъ аьлларг вукхунна тӀе ца хӀуттуш, цул тӀаьхьа Ибн Таймия вуьйцуш, цул тӀаьхьа хӀун аьлла цунах, ваххабиюни болх бийцуш, ширк дуьйцуш, куфр, оха дуьнен тӀе мел йолуш йолу чалха йина, эхь ца хеташ, хьалха цхьаъ дийцина, Азхарехь доьшуш хенахь цхьаъ лелийна, цӀа веача кхидерг дуьйцуш, оцу тайпана лелорг, дуьйцург цхьабосса доцуш бац вай. Вай кога ирахӀоьттинчу дуьйна схьа цхьа къамелли, цхьа болхи, цхьа хьехамми, тӀаккха цхьа некъ хьабеана вай. ДегӀа чохь са мел ду, хьа а дахьар ду. Муфти ву аьлла а дац, со муфти ву аьлла, цхьа а тайпана вай баш тамаш а бац, я со муфти ву аьлла, вай даш дазал а дац. Дала мукъалахь, вай дегӀа чохь са мел ду, муфти вари, вацари бохуш долуш долу хӀуманна цхьа а тайпана терга а боцуш, вай даш долу къамел дан а дина, цу хенахь дуьйна схьа Делан дуьхьа а даш, дийр а ду, Дала мукъалахь, вай дегӀа чохь са мел ду. Веза хила волчу Дала бакъо толайла, харцо эшойла. Веза хила волчу Дала, Ахьмад-Хьаьжас ма-аллара, цо чӀогӀа дина доӀа ду иза. Шен нене тӀехь олуш хилла цо: «ХӀай сан нана», шен нанас доӀа, кӀантана даш долу доӀа чӀогӀа ма ду: «ХӀай сан нана, со толаве аьлла ма де ахь, бакъо толае аьлла де ахь доӀа, бакъо толае аьлла де ахь». Веза хила волчу Дала бакъо толайла Дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.